Salam alaikum les gens, j'espère que vous allez bien. Nahar Komzin, l'île Komzin, Inch'Allah. Et Inch'Allah, il compte calme les gens. Alors, c'est un petit live les gens, pour vous. Pour répondre les questions qui vous répondent, je vais live. Vous avez dit un live. Vous avez dit un live. في اللايف هذا حبيت نريبوندي على لي كاسيون تاعكم اللي عندهم علاقه يعني عندهم علاقه بالتغذيه وعندهم علاقه بالرياضه يو كان بروبليم اوني لا مرحبا بك نايمه سخونه لطفي غايب خويا لطفي راك غايب وين راك الدور سالي تو الموند مرحبا بك ايمان امال مرحبا مرحبا بكم مساء الخير فنزويلا مرحبا صباح جماعة فنزويلا لي زاجيريان سي بارتو لي جين انيا مرحبا بك اهلا بك سلام سلمى الوغ سي ان لايف بور فو لي جين حبيت نهضر شوية على السلوك لازم تتبعوه بوغ اون بيرسون يعني كي تحب شيان لازم لها سلوك السلوك هذا عنده شروط اللي يخليها هذا الانسان يخليه شيان بطريقه يعني جيده وين ما نقدرش يعاود يرجع لو بوا ديالو اوكي دونك نهضر على الميزان على لو بوا لاكتيفيتي فيزيك ان بتي لايف تاع نص ساعه نروحو نرقدو ان شاء الله مرحبا اتاك راك معنا لطفي بصح مالاش نشوفوك خويا ماكش تبارطاجي Salut monsieur Samé, ça fait longtemps. J'espère que vous allez bien. Marhaba bik la reine. Wallah alhamdoulillah. Sofia, marhaba bik. Wassima, marhaba bik. Paris, marhaba bik. Salam ba'at lek. Wach ba'at li? Rim, salut. Casablanca, marhaba bik jma3at Casablanca, les Marocains, marhaba bikoum ka. En fait, les tibouni plus après l'Algérie, c'est les Marocains. Hein? Ok, et ça c'est connu pratiquement. Gal, bon, je ne me considère pas comme un influenceur à Naya, mais gal, les influenceurs Fidzaïr ou Charles Sirsiyat, les tibouni Fidzaïr, c'est plus toujours pratiquement les Marocains qui sont classés deuxième. Quand je me rends compte d'un régime qui fait chendir, donc je suis en train de faire un régime, il n'y a pas de problème. Marhaba bik, Vanessa. L'Espagne, Mona, marhaba bik, l'Espagne. يوسف يوسف خويا نشوفك غدوه ان شاء الله على الوحده نعطيك رونديفو تاع لي زالجيريان يوسف نعطيك رونديفو بين الوحده والثلاثه وانت على بالك ان شاء الله اخو السورس دو كوراج لاميا مرحبا بك صافا تري بيان تري بيان سلام كوتش الموضوع تاع هذا واش الحق حنا نهضر شويه على لو ريجيم على هضره تاع السلوك المتبعه قبل ما نديرو ان ريجيم اليمونتير Moi je souffre, j'ai tout fait, mais rien à faire. Je ne me sens pas bien et j'ai l'espoir de migrer un jour. Tu vas migrer, Inch'Allah. Donc si tu es bien, Inch'Allah, tu vas. Il y a quelqu'un qui connaît Yanni Adan Saria, qui a été très riche. Il a été très riche. Il n'y a pas de problème. Il n'y a aucun problème. Il n'y a aucun problème. Une Kabyle, tout salut. Salut les Kabyles, marhaba bikoum. الامازيغيين والبارابيرا والجزائريين ويعوكي الشواشاويين والصوفيين والمزابيين وكاع والنيليين مرحبا جو فو غروسيغ دوك نهضرو الله يسلمك ميرسي بوكو لي جي شي با دو لايف مي جو في براتيكمون طول طون ندير دي فيديو نبارطاجيهم معاكم ما نتعاملش برقم الهاتف لا عندك ان بوزوان بعث لي اميل بعث لي اميل سي بوكو ميو اوكي أخ. 3 كيلو تري بيان كنزا تري بيان قتلت ناموسة ناموس داير حالة ريما سالو جيرنا دو جواندر مسيو سامير مرحبا بك جاتك ميرسي نايمة
Tizi Ouzou, je fais du sport sérieusement depuis le mois de janvier, mais même avant, je le pratique et j'adore, je veux devenir coach, Inch'Allah. Alash là, c'est l'un des vraiment l'envie, tu peux devenir. Salut coach, je te salue depuis Porto, Porto Rico, ça fait plaisir. Porto Rico, ya khoya, chaba, je suis à Porto Rico, Mohamed. Ben Sherif, ya khoya, batna tsawar ta Porto Rico. Karima, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Alhamdoulilah, et vous, la baisse. C'est le lit. Eh oui, c'est urgent. Ok, je vais essayer d'en dire. Toujours pas de réponse de votre part. Il faut envoyer un mail. Et je crois les emails, les bateaux gars, répondent des mails. Sauf, pardonnez-moi, les emails, c'est comme là, on spam. Ok, ou là, courrier indésirable. Coach, tu fais bint baba. Oui, c'est ma Abouchaoui, Yarbi. C'est ça. Oui, bien sûr, je suis allé avec Baba. C'est ma Tawana, Yarbi. Karima, oui, Karima, la championne. Tachna, Yadra, je l'ai dit à la fière. Bonsoir, coach, une question. Comme complément alimentaire, et le carnitine. Est-ce que fera des effets secondaires? Pas trop, yani, normal. Dans une vidéo vraiment par rapport à l'L-carnitine, ça dépend les effets indésirables ou les effets secondaires, ça dépend de où je t'ai redra, et c'est-à-dire à quelle fréquence je t'ai redra. Donc les gènes de le sujet, et à la balle bien la comme le hanagar, comme habit, c'est ma ou chacun d'adar, donc habit n'adar juste à le régime alimentaire. Habit n'adar à les équilibres alimentaires, mais habit comme gars, énormément de commentaires, mais je ne réponds pas comme gars, ok? Montréal, je crois que je m'attends à Montréal. Alec formé, je vais à Montréal. Je suis juste en vacances à Porto Rico. Psahtek Mohamed Khoya, psahtek. Ok. On a envie de manger un tout. Je n'arrive pas à suivre donc la solution. Alors les jeunes, donc c'est simple. On a dit que la dahira jid mohima. Les régimes alimentaires les jeunes. Et pour ceux qui veulent maigrir, nasihabchian les jeunes. Alors, on a toujours une tendance. On a la tendance. La tendance elle est fausse. Ralta. هذه الطريقة في التفكير هي طريقة غلطة للجين. فهذه الطريقة هذه للجين، لا تندونس هذه وش نديرو فيها؟ on associe toujours la perte de poids le régime alimentaire. OK؟ كيف تجي؟ une personne حبت تشين واش تروح دير؟ تروح تحوس باش دير un régime alimentaire. Soit elle commence hier un régime alimentaire, soit تروح تشوف un médecin nutritionniste باش تبدا le régime alimentaire تاعها. OK. Et donc, c'est simple. Cette personne, elle va tenir en suivant un régime alimentaire. Cette personne, elle va tenir un mois et demi, deux mois. Au max. Parce qu'en fait, cette personne, fait bzaf les agressions. Fait les agressions de l'alimentation, de l'agroalimentaire, de les traditions de la société interne, oui, nous sommes en train de vivre dans une famille algérienne. Sincèrement, le mal interne est trop gras ou trop sucré et nous avons beaucoup de viande, ok. Nous avons des plats, yani, mais ils ne sont pas viande. Les plats traditionnels de la viande, ils sont donc les traditions de la viande déjà alimentaires, ils sont gras, ok. Donc, c'est-à-dire, on mange beaucoup de gras, beaucoup de sucre, ok. C'est quoi comme tisane? Nana les jeunes. Tu y as nana aussi? Alors, quel habba, quel fait. Quel fait. Zriat al-bisbas. Ok? Zriat al-bisbas pour soulager l'estomac. Bon, j'ai des douleurs ou là. J'ai des zriat al-bisbas. J'ai des menthe. J'ai des nana. Je suis à citron les jeunes. Je suis à citron. On me réfère à ça. Voilà. Donc l'hygiène, c'est simple. Alors, regardez comme un conseil. Notre directeur, Yannif, fait le monde. N'importe quelle personne a besoin de l'hygiène. La première des choses, et la chose la plus importante, c'est de se faire une bonne chose. De se faire une bonne chose. De se faire une bonne chose. Elle dit le jour, rani, yani, en surpoids. Ou là, rani, yani, machin en surpoids. Rani, yani, tête les normes, tête le poids. Je suis maigre. Ou là, je suis obèse. Alèche. Parce que aujourd'hui, le souluk,
ماشي عبارة عن سلوك غذائي برك، ماشي جوست ان كومبورتمون اليمونتير. سي السلوك يعني في حد ذاته المعيشة ديالي تخليني نكون بلو بوا هذا. سوا ديزون انا اليوم نوزن 100 كيلو ولا نوزن 50 كيلو، اوكي راني لو بوا ديالي ناقص ولا زايد. ال 100 كيلو هادو ما جاونيش هكذاك. باغ اكزومبل انا جو في 1.75 متر، اي نورمالمون انا جو بيز 70 كيلو ولا 75 كيلو، سا ديبون لا فورم ديالي اللي عطاها لي ربي ولا لا فورم اللي بحال نلحق لها انايا. اي لا فورم هادي راني ديباسيتها ولا راني تحتها، سوا ديزون راني في 100 كيلو ولا راني في 50 كيلو. كي فو دير لا فورم اللي عايش بها اللي ما تتماشاش مع الطول ديالي ومع النسبه ديالي ومع ستاجير مع الحاله العاديه اللي نورمالمون راني فيها، الي دو ان كومبورتمون السلوك ولا عده سلوكات. السلوكات هادو هما عباره عن شنو؟ هما عباره عن شعور دي زيموسيون، هما عباره عن هما عباره عن ان موك داكتيفيتي فيزيك، هما عباره عن ان كومبورتمون اليمونتير، هما عباره عن ستريس، هما عباره عن ضغط عايش الانسان في حد ذاته، هو عباره عن يعني عن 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 ضغط عايشينه طول الجو. دونك الحياه اللي رانا عايشينها لو كومول تاع كاع لي فاكتور هادو يخلوا الانسان يكون في واحد الوضع، في واحد يعني الهيئه، واحد لا مورفولوجي اكس و ايغريك 100 كيلو. اي دونك اليوم انا حبيت نشيان، واش راح ندير؟ الحاجه الاولى لا بروميير دي شوز، لا بلوبار دي جون واش يديروا؟ يروحوا يحوسوا على ان ريجيم اليمونتير. اوكي يا اوكان بروبليم، نورمالمون لو ريجيم اليمونتير لي جين سي اخر حاجه تحوسوا عليها مش تشيانو. اوكي لو ريجيم اليمونتير هو اخر حاجه، علاش؟ باسكو فيت ما غادي نعطي لك ان ريجيم اليمونتير، راح تبدا لو ريجيم اليمونتير، تروح عند لو ميدسان نوتريسيونيست هذيك لو ريجيم اليمونتير ديالك، راح تمشي بلو ريجيم اليمونتير ديالك مده 10 ايام 15 يوم. في الديبي في الديبي راح تكون موتيفي باسكو كاين ان فاكتور اللي يخليك ديسيدي تاخذ القرار، يخليك تاخذ القرار باش تبدا لا ميتامورفوز ديالك، باش تبدا لو شونجمون ديالك. ان فاكتور اكس او ايغريك، ان فاكتور d'ordre professionnel, une jalousie, un documentaire, un film, pour plaire à une personne, pour changer, une maladie X ou Y, un pantalon diatlipsomédique, beaucoup de facteurs qui vont plus motiver la personne, mais je te dis, tu peux dire un régime alimentaire, ok? Mais cette personne, la motivation, elle est éphémère, les jeunes. Qui veut dire une personne motivée, elle doit entretenir la motivation d'elle. Lazem hadik la motivation, lazem tarbiha ou lazem tara'iha, mais je tibqa toujours fi le mustawa. Qui veut dire les jeunes? انا اليوم بديت انغي حبيت نشيان، واش راح ندير الحاجه الاولى؟ لازم نحكم ورقه بيضاء ونشوف السلوكات ديالي، لي موفيز ابيتود ديالي اللي خلاوني نكون في هذا الوضع. انا شفي با داكتيفيتي فيزيك، Je mange beaucoup, je grignote beaucoup, je m'installe tous les jours devant la télévision, je prends du Nutella le soir. La Nutella, hadik li nakhdha, le chocolat, hadik li nakhdou l'achia légère, nakhdou parce que je stresse beaucoup, ou là par habitude. Andi une mauvaise fréquentation, par exemple, pas aujourd'hui, andi une fréquentation. Mes amis adorent à tabler, ok? Et chaque jeudi, chaque vendredi, chaque week-end, ils roulent, allez, on sort, on va s'attabler, on va manger chez Flan. داروا كاع لي ريسبور دو موند، داروهم كاع شاك ويكاند يل ساتابل غار لي جون. الوغ انا شتي ان سيت اشونجي لي زامي هادوما، روح شوف دي زامي اللي يقول لك لو ويكاند ايا نروحوا للبحر ونديروا اون بارتي تاع بيتش فولي، اوكي. اي دونك سي بور سا، باسكو السلوكات اللي راك تتبع فيهم هما سلوكات تخليك تكون توزن 100 كيلو. دونك un régime alimentaire ou là une perte de poids, là une prise de masse ou là une prise de poids, c'est pratiquement un changement de solo que tu as fait. La première des choses, les fréquentations, les mauvaises habitudes. On doit classer les mauvaises habitudes. Et ces mauvaises habitudes, on va essayer de chercher une solution à chaque mauvaise habitude. Et au fur et à mesure, on va avancer. Le régime alimentaire, c'est un moyen parmi les moyens. C'est vrai, c'est un moyen qui est hyper giga méga important, c'est la plaque tournante. Mais la personne qui va juste commencer un régime alimentaire sans faire une réflexion smart, une réflexion intelligente. Qui veut dire intelligente? On va dire un régime alimentaire et je vais changer beaucoup de choses. Je ne vais pas rester sur le régime alimentaire. Moustahil.
ما كان حتى انسان في الحياه ميم لي زاتليت جو نيفو لي زاتليت جو نيفو اللي يديروا بودي سكولت اوكي اللي يطلع سوغ لا سين تلقاه مقطع بلي زابدو مطراسي مقطع اي توسا مسيشي لو ماكسيموم ناشف كيما نقولوا حنايا زاتليت هذاك سي لا بيريود كومبيتيتيف اون فوا تخلص لا بيريود لا بيريود بوست كومبيتيسيون غير يكمل لا كومبيتيسيون ديالو يعاود يخرج له لو فونتر غير ما تكسرش كاع روحتيكم لي جين بوركوا باسكو او فات هذاك الانسان حضر روحه من اجل المسابقه كي لحق المسابقه دونك ما يقدرش يمانتوني باسكو لو ريجيم اللي يخليه يلحق لو دوغري تاع يعني تاع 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 التنشاف اللي راهو فيه ولا سادير بور سيشي لو كور لو ماكسيموم سي ان ريجيم دراكونيان ما تقدروش تيماجينيو لي زاتليت دو نيفو اللي تشوفوهم نتوما سو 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 لي بوديوم تشوفوهم يديروا في ليكزيبيسيون لي جين تاع البودي سكولت لو دوغري تاع لي ساكريفيس اللي يديروهم يديروا واحد لي ساكريفيس ما تقدروش تيماجينيوهم لي جين ما تقدروش تيماجينيوهم نيمبورت لو كي فيكم اليوم كنت تحكموا تقول له دير لو ريجيم تاع هذا اللي راهو اليوم راح يطلع لا كومبيتيسيون الدمعه طيح لك وي الدمعه طيح لك من الريجيم اوكي الدمعه طيح لك ابخي هو يطلع يجي حبيبنا سي تشوف يونطريني صباح يونطريني العشيه ياخذ لي كومبليمون اوبليغاتوار اوبليغاتوار لي كومبليمون اي اوت شوز ا اوت شوز يعني واحد ما يكذبش اي اوت شوز سي اون كومبيتيسيون لا غالب اللي اكزيج سا سي سون شوا واحد بريباراسيون ترافاي ساكريفيس ستريس بوكو تشوز بوكو تشوز ابخي ماشي غير يغاردي هذيك الخدمه لو كان يعطيلك هذيك لا كونتيتي تاع لا موتيفاسيون تاع لي ساكريفيس لي دارهم هذاك لي يطلع سوغ البوديوم لي جيل باش يدير اكزيبيسيون تقدر تحضر بها فلسطين سد واحد لي ساكريفيس ما تقدروش تيماجينيو لي ستيرويد سون زوكان دوت ما تقدروش تيماجينيو دي ضربوا لي ستيرويد سي سون زوكان دوت زاير برك مازالنا نقولوا باللي ان اتليت حد يدير كومبيتيسيون ناسيونال يطلع البودي سكولت ومازال يقول اسكو تو برون لي ستيرويد اينا سي ايفيدون لي جين سي ايفيدون سي ايفيدون على ليترونج الناس كاع عن بالهم صادير ما يهضروش عليها سي لوجيك سي لوجيك كي الطفله كي الطفل كي الكبير كي الصغير كي العجوزه كي الشيخ على بالو باللي اللي يديروا البودي سكولت ياخذوا لي ستيرويد يعني ما فيها حتى مشكل ابخي لا براتيك مليحه ماشي مليحه سا اون اوتر بار دو مونش اوكي سي اون اوتر بار دو مونش ما دخلناش في هذه ماشي هذا هو لو سوجي تاعنا اوكي انا شفت واحد قال لك اهضر بالعربي راك الشعب مع الشعب الفرنسي يا اخي الكريم انا نهضر على طريقتي وراني نهضر بطريقه عفويه وراني ندير في فيديو في داري في الليل راني ندير في مجهودات دير شويه مجهودات وسي تعلم بالعربيه تعلم كلمات بالفرنسيه ان شاء الله نكون انا السبه باش تتعلمهم ما نكونش اليز كي نهضر غير بالعربيه ما نقدرش عندي كلمات ما يخرجوليش دير شويه تاع لي زيفور اوكي باسكو راك تضحك راك دير ها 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 وخلي لي اون بعد دير لي انت لايف وعلمني اي لغه والله العظيم تهضر لي باللغه الاسبانيه كي نسمع ماني ما نفهم والو كاش ما نرفد كلمه ولا زوج قص قرمط طيب نروحوا لواحد اخرين الوغ لي جون دونك قلنا ان ريجيم اليمونتير خرجنا صحاب الاستيرويد نعاودوا دونك il faut changer le comportement alimentaire ديالكم اوكي لو كومبورتمون اليمونتير ديالكم ديجا السلوك الغذائي تاعكم يتبدل كلو كان ما يتبدلوش السلوك ديالك في حد ذاته بصفه عامه السلوك الغذائي ما يتبدلش لكن مازالك مامن باللي دير الانتير ابخي تروح من فضلك فوائد مكمل غذائي سيناف مال برودوي تاعي ما نخدم به ما نقدر نقول لك الفوائد تاعو شوف صحاب السيناف يقولوا لك مالغري سي ان برودوي نورمال qui ne fait pas migrer من الاخر اوكي سي ناف هذا لو برودوي ما يشيل ما والو ما كان ني سي ناف ني اكس ني ايغريك اوكي سي ان كومبورتمون سلوك اللي نهضروا عليه اوكي دونك باش نهضروا لي جان نكملوا قلنا السلوك لازم يتبدل وعلاش باش تبقى سادير كي تبدل التفكير ديالك طريقه التفكير اوكي كي تبدل طريقه التفكير لي جين ابخي لو ريجيم اليمونتير يجيك ساهل و لافونسمون ديالك يجي ساهل باسكو او فيت ميغريغ سي سي ديفوني ان بروجي علاش سي ديفوني ان بروجي لي جين باسكو او فيت يا بوكو داغريسيون في لا سوسيتي لاغرو اليمونتير الماكله ديالنا لي زابيتود اليمونتير ديالنا تبدلو ولينا براتيكمون شاك جور ناخذو مينيموم بار روبا شاك روبا ناخذو فيه
450, 500, 600, 700 calories par repas. On fait la fête pratiquement dans les repas, les jeunes. Dans les repas. Même la collation, le kahwa ta'al asr, qui était bakri, ok, qui était bakri, même le kahwa ta'al asr, ولات pratiquement un repas très calorique. Très calorique, ok. Et donc, du coup, pourquoi très calorique? Par exemple, on a pris le kahwa ta'al asr. Je prends un café au lait, des croissants, deux croissants, on se dit un fruit, ok, ou le croissant, on a dit le chou à zibda. On a fait minimum 500 calories, 450 calories. 450 calories à 500 calories pour une collation, les jeunes. Une collation qui veut dire, c'est-à-dire, on place une petite quantité de makla dans l'estomac pour satisfaire le besoin physiologique. Je préfère pour la collation prendre des protéines. Un fromage blanc, 0% matière grasse, et un fruit, fait les sucres, le fructose, le sucre de fruit. Cinq fois par jour, je dois m'attabler à chaque repas. Non pas. Il y avait un adhérent, allez, les coach, un an, pas de manakoul, mais je bêche. Et finalement, il ne s'attable pas. Et c'est logique. Si on ne s'attable pas, les jeunes, la canneklo, n'importe comment, on ne va pas sentir les adna ou kilina. Ok, parce que c'est plus un travail psychologique, les jeunes. C'est un travail du fond. Yanné, l'asme le fond, il y a comme il connaît la belle ou je la veux dire. Ok. Et donc, du coup, placez les bonnes habitudes. Dites une réflexion smart. Ma t'hagroche, yani, la perte de poids d'yel comme là, la prise de masse. Ma t'hagrohage. Hatoha fi qalib, yani fi qalib, haqiqi, fi qalib, ouin, andik un projet, lazim t'l'haqlo. Et après, le chemin, li rahtimchi fi, c'est un chemin différent à la hayatik la ka'aïcha. Sincèrement, pratiquement, koulish rahit beddel. Koulish rahit beddel. Parce qu'au fait, les fréquentations ont été. Après, manger, il y en a beaucoup qui disent que je coach. Je ne peux pas faire du sport, je ne peux pas faire un régime. Je ne peux pas faire un régime. Aucune solution. Clair, net et précis. Tu dois faire un régime alimentaire, tu dois suivre un équilibre. Tu dois faire une activité physique. Et tu dois surtout faire un travail sur le plan psychologique. Parce que aujourd'hui, si vous n'allez pas faire un travail sur le plan psychologique, lequel l'aql dialek, les jeunes, mais dirch yani tkhmam waqi'i w idrahu rayh w ma balouch idrahu rayh, c'est-à-dire un projet les jeunes qui ndirouh, راح نشوفو شحال راح ننفستيو. Donc les investissements ديالكم شحال راح تنفستيو يعني في البروجي هذا هو يعني les efforts راح ديرهم هذاك هو الانفستيسمون ديالكم les jeunes. Ok, le projet, je vais investir ou les efforts. Et après, il y a un retour sur investissement qui veut dire qu'il y a l'objectif d'y aller, je dois maintenir le projet. Par exemple, les jeunes, il y en a beaucoup qui ont fait comme les gens qui ont fait le régime chez nous ou à deux semaines. Après, il y a les filles, voilà, c'est parce que les filles, on va dire que les filles, ils ont fait
في لا ناتور تاع لو ريجيم اللي كانوا يتبعوا فيه. هو ماشي هما ماشي هما ماشي سي يويو حبيبنا الكاجات هذاك اللي لعبوا به لي في روتور هو اللي خلاهم يعاودوا يسمانو. اي ابخي اون ا اون توندونس ا اسوسي دي زاكسيون وين حنا ريسبونسابل عليهم الان في يويو الي في يويو اون فالا اسوسي لو ريجيم اللي كنت نتبع فيه ا لو ريجيم اللي كنت نتبع فيه عيان. ومن بعد من لو ريجيم اللي كنت نتبع فيه عيان نروح لا بيرسون اللي مدت لي لو ريجيم. لو ريجيم هذاك طبيب عيان هو اللي مد لي ان ريجيم ما خرجش عليا. لو ريجيم ديالو دراكونيا. لو ريجيم دراكونيا علاش لو جور لو جور ونمد لك لو ريجيم ديالو علاش ما قدرتش دير لي فالواسيون سور بلاس وقلت بلي قلت له طون ريجيم اي دراكونيا مي aujourd'hui tu peux évaluer son régime parce que tu as repris le poids. علاش كي تكون تشيان وشينت تقول له tu es le meilleur. تقول للطبيب قول لي نستعرف بك طبيب. اوكي باسكو فات ما كاش اني في يويو لي جيم. ما كاش اني في يويو. كاين اون ريبريز تاع لي موفيز ابيتود. سي توت افي نورمال سي لوجيك. اوجوردي عندي سلوك السلوك اللي راني عايشه يخليني نوزن 100 كيلو ولا 70 كيلو. راح نبدل السلوك ديالي راح نولي ناكل كلش ونخلط كلش سي اوتوماتيكمون لو كور ديالي il va réagir يعني لا في اللي راني عايشها selon les habitudes alimentaires اللي راني ناكلهم انايا. اي دونك دو كو tu vas reprendre les kilos ديالكم. دونك يويو لي في يويو لي جين il faut le zapper نحوهم للقاموس ديالكم. وعرفوا حاجه faire attention c'est à vie. Faire attention, c'est à vie. Mais faire un régime, pas à vie, les gens. Mais faire attention, c'est à vie. Pourquoi? Parce que, au fait, sans sentir, c'est là. Ou traîner la facilité, les gens. Depuis des années, donc, depuis 10 ans, le maclé ou l'être c'est là. Le maclé ou l'être trama, la rasa fterkan. الماكله ولات تراما على طرقان ماشي صافي تجي في الطريق سي تاجير وين نخرجوا كاين فاست فود وين نخرجوا كاين ريستورون اون ساتابل براتيكمون تو لي جور يا دي جون كي مانج طول طون برا اي سورتو اونتر ديومي اوجوردي اي سي ان ساكري بروبليم يا لا ليفريزون ا دوميسيل اي سا فا تيتر لا كاتا لا كان اليوم لالجيري ولا ليشيل انترناسيونال il avoisine je sais pas les 45 je ne sais pas شحال dans 10 ans les jeunes les enfants gars ils vont devenir obèses et les adultes manhadrosh les adultes manhadrosh parce que au fait aujourd'hui qu'est l'option livraison à domicile rares les gens la rare les gens qui vont se faire livrer par par une salade. OK. Et il y en a qui vont être livrés, ils vont réclamer une salade, mais ils vont réclamer une salade César, les jeunes. Une salade César à 600 calories ou à 700 calories. Nous avons une tendance, nous avons une réflexion. La réflexion, c'est que si on va manger une salade, la salade, elle est healthy et elle n'est pas calorique. C'est ça. Mais on peut avoir une salade qui a 600 calories. Nous avons une salade healthy. Parce que معمرة معمرة بلي فرماج معمرة بلو بان فيها لا سالاد فيها لي فروي غايتك فيها كاع لي ليغوم وفيها الزيوتي وفيها لي صوص والخلطة كبيرة سي تو سالاد سي فري مي ان ني با هيلتي اي سا فو ريان دير بارابور ا هيلتي هيلتي سا فو با دير ميغرير هيلتي سا فو با دير ميغرير لي جون. اوكي هيلتي سي تادير صحي. Après maigrir, c'est un déficit calorique et c'est une réponse physiologique. Donc, ceux qui disent que maigrir, juste, c'est un déficit calorique, je suis désolé, ce n'est pas juste un déficit calorique. C'est un déficit calorique, il est relié. Bon, mange ce que tu veux, mange ce que tu veux, ou je vais te coller, à condition que la balance calorique dialique, elle soit, il faut qu'elle soit déséquilibrée, elle soit déficitaire. C'est-à-dire ton corps, il doit yani, consommer par jour 1800 calories et toi tu consommes 1400 calories. Et donc tu vas te ressourcer. Mais
et tu commences, tu le consommes, tu manges ce que tu veux. Il n'y a aucun problème. Je vais Donc, dans l'absolu, la trolinteria, coule deux tranches de pizza, deux canettes de coca, pas ce garmat. Mais dis-je t'ai coulé la journée complète. Après, comment tu vas satisfaire la masse musculaire d'Yelk? Comment tu vas satisfaire le besoin en micronutriments, en vitamines, en oligo-éléments, en minéraux? Comment tu vas satisfaire le corps d'Yelk en hydrate de carbone, en termes de sucre rapide et sucre? Comment tu vas satisfaire le corps d'Yelk, le gras? Ok, et après l'hadra les dort partout. Lazem t'akoul dehon sahiya ou t'akhod les hydrates de carbone. Ok, ça marche. Ou chno homa dehon sahiya hakolli. Faire un régime alimentaire, il faut que tu prennes dehon sahiya. Ou chno homa dehon sahiya. Ah, kemmel li le faqra dialek. Et donc, du coup, les gens prennent les choses à la légère. Ils prennent les choses à la légère. Pourquoi? Parce que le problème, Kbir bzef, et Ambelhom, Nes Bli, faire un régime alimentaire, c'est juste avoir un déficit calorique. Non, ça n'a rien à voir. La première des choses, tu dois permettre le corps dialecte de satisfaire le besoin physiologique. Qui veut dire l'esme le cordial et qu'il doit fonctionner déjà d'une manière correcte. Ok? Aba comme on a نحرق في اعصابي وكاين راه غير يكتبوا واحد يقول لي الويل دوليف الاخر يقول لي هذيك الاخر يقول لي المكسرات سيتاجير هنا عبره ديجا معليش نضرب لكم اكزامبل نتوما راكم تقولوا مكسرات وزيت الزيتون سيتاجير هنا انا نقول Maigrir, c'est un comportement. Soulouk hada, lazm yibda, déjà, la première des choses, yibda, la réflexion intelligente. Yibda, le travail psychologique. Une manière de voir les choses. Et, flou live, il y a un hadar fait. Quel est le hadar qui dit que c'est le hadar qui dit que c'est le hadar qui dit que c'est le hadar qui dit que répondez-lui, voilà les questions. Un âge, je m'en fous. Répondez-lui, voilà les zit zitoun. Ah, je suis bien zit zitoun. De l'autre côté, zit zit zitoun zama. Mais les zit zitoun. Si on consomme notre quantité, les zahkou, il n'y a aucun problème. Le moukassarat, on ne va pas faire la fête tous les jours. Le moukassarat, on a beaucoup de 100 grammes de kaouka ou louz. On a un chien. Ah, ben, on a dit, on a dit, on a حاجه باينه بلي الكاوكاو ما تاكلوش معمر بالزيت الكاوكاو انت تحكم وتحطوه فوق البابي ترفد البابي هذاك تلقاه معمر بالكاوكاو تلقاه معمر بالزيت ها هادي حتى ما حد ما يجي يفتي عليك ويقول لك بلي الكاوكاو معمر بالزيت اي دونك لي جين استاجير لك او يقول لي بلي واش راك تهضر كاع اون سون فو ها عطيني الريجيم تاك ماشي ريجيم لي شيين لي جين بي سمارت سوي انتيليجون ميغريغ سو ني با ان ريجيم اليمونتير ان ريجيم اليمونتير سي ان كومبورتمون لي جين سي ان كومبورتمون هو سلوك سينو شوف يا كان يعطولك لو ريجيم لو بلو اديكوا او موند يخرجوا لك ان ريجيم سورسي ان ريجيم لي فريمون ميراكولو Est-ce que tu vas le faire à vie? Tu ne vas pas le faire à vie. Parce qu'en fait, sur le plan psychologique, la vision dialecte, elle n'est pas adaptée. Votre vision, votre manière, votre vie, qui fait que tu fais hiatek, ma hiche mit akl mam ha le régime. Fira sakra, rak dir un régime alimentaire. Donc, dans ta tête, kayen, c'est-à-dire qu'il m'en colo tout ma colo, herman. Ok? Qui m'a dit qu'il y a un hirman. Donc, il y a un hirman, la personne, elle ne va pas rester, elle est toujours marbota. Il viendra le jour où elle va exploser. Et elle va reprendre les habitudes, les qu'elle a maintenant. Et voilà les jeunes. Et donc, quel est le régime? Si on ne va pas changer les habitudes de Tawana. C'est, on ne change pas la vision de Tiana.
si on ne change pas notre manière de voir la nourriture, les gènes, l'akl, fi hadd dhatou, lazem nchoufouh bi tariqa okhra. Si on n'arrive pas à changer les idées, les gènes, l'afkar mahdouda, ou li tahaddadna, loukan ana lyoum tqoul li yimma tous les jours, alwah, koul, ندير لك تختوخه ندير لك هذه سيدي تراديسيون تاعنا لازم تاكل هذيك لازم تاكل كل يوم خبزه لازم تاكل هكذا لو كان انا في حد ذاتي ما نعرفش الفكره بلي راني ناكل بزاف لي زيدغات دو كربون وني ناخذ بزاف الجلوتين وعلى باليش بلي راني مرض في روحي اسكو يما الي سونسي تكون على بالها هي ما على بالهاش فوق بوسيبل باسكو يماك تحبك امبوسيبل تكون على بالها بلي تاخذ بزاف العجاجل في السمانه tu vas développer beaucoup de maladies tu vas grossir. Et surtout, et tu vas développer beaucoup de maladies. C'est votre mère. Et les mamans souffrent plus, les papas souffrent plus avec les enfants qui sont obèses ou en surpoids. Est-ce que vous êtes obligé d'accepter ça? Est-ce que vous êtes obligé d'accepter ça? ماتت على غالب الناموس هذا مدير حاله وراه يدير هذيك لا موستيك تيكا هذيك اني با اوبليجي لي جين مي فو تقدروا لي جين فحبيت تشوف لو شيفر يتبدل ما تشوفوش يتبدل لو شيفر يتبدل ابري اون سيمين ابي يتبدل ابري 10 جور افيك دي زيفور بوسيبل لا في بالك تقول مستري سي تو فا فير اون ريتونسيون دو لي جين اي دونك لازم تكون توجور كاينه اون سيرتين انتيليجونس لي جين في لو كومبورتمون في السلوك ديالنا اوكي ابري دون لابسولو لا في سو ني با جوست اون في بور مانجي. On peut faire autre chose, manger équilibré et manger équilibré fi hadd dhatha wlat nas gaa la balha wach taakel nas gaa aujourd'hui on est là on est 1000 personnes zama gaa la balkom quelles sont les bases et les principes d'un régime alimentaire oui parce qu'en fait اليوم الناس gaa c'est-à-dire avec les réseaux sociaux avec le Google nas gaa la tetqaf nas gaa la ta'raf عندها معلومات nas gaa tchouf le YouTube nas gaa tchouf les chaînes télé gaala balkom ou gaala balna blli quels sont les principes ta une alimentation saine mais ga ma nqadrouch nchiyano pourquoi wach kayen ona le mchkel ce n'est pas normal et donc le problème il est beaucoup plus profond les gènes ça c'est un point et un deuxième point les gènes et je clôture bleu point hada
ابخي ما نقدرش نريبوندي على لي كيستيون تاعكم لي جيان باسكو عندي ان سوجي ا ديفلوبي برك نديفلوبي الخطره الجايه كيستيون ريبونس باسكو تقدر اون بيرسون تكونسوميك بلي كيستيون اون كيستيون فيها 1 مليار دو ريبونس جو كلوتور بار هاد ديجا لينسيت واش حبيت نقول لكم لي جيان حبيت دي كلوتوري بان بوا كي ايبر جيغا امبورطون بون سي تو لي جيان سي تو حبيت نهضر على ان بوا ايبر امبورطون دونك لو ريجيم اليمونتير اي enfin كي عاود يجي ان شاء الله نديرو ان سوجي لي جين اي دونك لي جين حبيت نقول بالك بارابور الكورونا اي كروي موا دي كو لو فينومين اوجوردي كورونا تحبس بون vous allez sentir ça la semaine prochaine La semaine prochaine, Inch'Allah, Inch'Allah, il y aura la réouverture des plages. Ok? Sans aucun doute. Donc, déjà, la première des choses, vous allez voir que la masse de la NES, de la Haïbat, de la Sport, tout le monde se fait bien. Si aujourd'hui, si Bouchari, il y a le Rachi, il s'entraîne, le complexe, il y a le Rachi, il s'entraîne, il y a le Rachi, la semaine prochaine, à partir de la semaine prochaine, il y a le Rachi, il y a le راح يولي جزء الوقت في البحر اوكي ابري يورا لا ريوفيرتور دي ريستورون لا ريوفيرتور تاع لي سال لا ريوفيرتور تاع لي سال تاع دو لوازير ماشي لي سال دو سبور يورا ستادير لا ريوفيرتور تاع بوكو دو شوز اي دونك لي جون لو سونتر دي انتيري ديالهم يل فا شانجي باسكو اوجوردي عندهم ان سو سونتر دي انتيري سي كوا سي دو فير دو سبور بور فير باسي لو طون اي بور سوا ديزون placer un argument ou la chercher un certain confort, chercher un mensonge psychologique. Chercher un mensonge. Allez, parce qu'elle a bien oublié, il a passé toute la journée en train de manger et de ne rien faire. Après, il part au sport, mais il a juste un soulagement léger. On cherche Kidba. Kidma, nahbiou bihar wahtina, ou tchalina, narokdo à l'aise. Mais à la base, le Kidba hadik, On sait très bien que la quantité de l'éclinaire, le cas de 24 heures sur 24 heures, on ne va pas brûler avec les calories l'éclinaire. Il va chercher la facilité. Et cette facilité, il y a des mensonges. Il y a des gens qui acceptent les mensonges. Il y a des gens qui traitent d'autres personnes avec des mensonges. Oui, parce que le kidba t'khallik راح تتسولاجا مومونطانيمون بيريود صغيره اوكي اي سي بور سا ك الكذبه في حد ذاتها عباره عن دواء الوغ لي جي دونك هنا قلت لكم الناس كاع ساشارن اوجوردي سور لو سبور بوركوا باسكو سي لا سول سوليسيون كي اكزيست اوجوردي براتيكومون لا سول فينيتر واحد يخرج من الدار بور فوير لو ستريس اي لا بريسيون دو لا جورني قال انا جو فو فير لو سبور برا اوكي مي كروي موا جوست تخلص كورونا وبيناتنا وان شاء الله تبقاو في لاباج ديالي وراني هنا اي فوز الي فوار كو توت بيرسون لي اليوم على ساشيرن ال فو فير دو سبور تعاود تلقى لك ان اوتر ارغومون تعاود تلقى لك ان اوتر ارغومون لي جين ان اوتر ارغومون تقول لك باللي سبه تقول لك بلي لو سبور اوكي كيما كنتو تقولوا من قبل لا سيمين بروشين نبدا جو في مانسكريغ لا سيمين بروشين نو سي بوكو سي شير ما عنديش الوقت جو سوي ايبتيغي نو جو بريفير ما تابلي لو فوندردي ماتان انا نوضي دير سبور لو فوندردي ماتان جامي دو لا في جو بوس توت لا سيمين اي لو فوندردي ماتان جو كور اي اوجوردي راكم تنوضوا تجيو بالجمعه C'est ça. La nature humaine cherche toujours la facilité. Et le corps et la facilité, jamais fait de n'y mais la facilité qui est la bonne solution, les gènes. Croyez-moi. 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 Toute chose, pardonnez-moi. Toute chose facile, elle est fake. Kul haja sahla fait de n'y elle est fake. Parce qu'en fait, الدنيا واعرة الدنيا واعرة الحياة واعرة
الانسان واعر، كلش واعر في الدنيا هذه. ولات من المستحيلات السبعه ماشي اليوم تلقى حاجه سهله في الدنيا هذه. تحكم الترا سي ديفوني ديفيسيل، تحكم الترا تلقى الغاشي، المشاكل، البي اكدا تطبع، وين تروح كاين مشكل. الطونوبيل تروح تسوق طونوبيل تيك نهار كامل، ملي ديماري انت صباح هاو باراج اعطيني لي بابي، تروح كونترولي، وليت ميم بكوارتك، ميم بكوارتك عندك كونترول تكنيك، البيرمي ديالك، لاسيغونس ديالك، اي هادو هما كونترول تكنيك، البيرمي، لا كارت غريز، ولو اسمو عم بالك بلي عندك، وعلى بالك بلي كاع راهم ريغلو. جوز تقول يا ربي ما يحبسنيش البوليسي، ولا ما تقولهاش سي فغي او با، تجاز على يجوز عليك موطار تقول خير ما يحبسنيش الموطار، مالغري راك ريغلو. ما كاش حاجه فاسيل يا جيم، ما كاش حاجه فاسيل. باغ اكزومبل دركا ما كاش حاجه فاسيل كيما هدايا بالحسن سيسيم، سيسيم بالحسن هاديه قالت لي روح ترقد وليدي، سي تاجير انا وليدها راني داير ان لايف، الي اون تران دو مو سويفر بسلامتها، وتقول لي روح ترقد وليدي. سوني با فاسيل، ماشي حاجه سهله باش دير ان لايف كيما بالحسن. اوكي سي تاجير انت واش راك تهضر كاع، الي اون تران تو رغارد، ما عجبهاش لو لايف نورمالمون دون لابسولو لا شوز لا بلو لوجيك، تخرج من اللايف وتروح دير حاجه تتبعها. مي هي نو الي ديرونجي، الي ديرونجي من اللايف، الي ديرونجي مني، دونك قالت لي روح ترقد وليدي. اوكي دوك شويه نروح نرقد. اي دونك عطيت لك برك، عطيت لك يعني فكره باش تقدري تسقمي الاخلاق ديالك في التعامل مع الناس، باسكو كوم سي كو توي اون تران دو ستادير دو نوير ا دي جون كي سون دي كاليتي، اللي راهم هنا راهم يشوفوا، وانت جيتي افيك ان فو بروفيل سون زوكان دوت، يعني بلا ما نشوف البروفيل ديالك. اوكي تدخلي tu lances le vœu à ta axe ديالك le plus normalement du monde et tu repars. Pourquoi? Parce que la vie elle n'est pas facile. La vie elle n'est pas facile. Même la plateforme ديالك qui تحب دير نتايا un live, tu trouves des gens, des parasites qui viennent mais qui خسروا لك le gusto. C'est ça. La vie elle n'est pas facile les jeunes. Et donc du coup, كل حاجه سهله في الدنيا شكوا فيها. شكوا فيها. اوكي دونك كل حاجه سهله اللي جات شكوا فيها. اوكي اي دونك سي بور سا كيقول لك لا غراتويتي، لا غراتويتي الي ميديوكر، الي ميديوكر. ميم يجي واحد يمد لك حاجه تليفون يسوى زوج ملايين يقول لك هاك مليون، هاك ب 500000، ما تكسش راسك، مدغول رسمي. امبوسيبل يمد لك ان بورتابل ب 500000 هو يسوى زوج ملايين. سي لا ميم شوز لي جين. اوكي رايحه ترقد ماما، انا رايحه ترقد. دونك دو كو لي جين توت لا في ما تلقى حتى حاجه سهله. بلاسي دي زوبستاكل، il faut avoir l'esprit هدايا وين vous allez souffrir pour atteindre un objectif. Après avec le temps la difficulté elle va devenir une facilité. Comment les jeunes? Via l'apprentissage. L'apprentissage et l'habitude. Croyez-moi, l'apprentissage, le ta'allum, avec le temps. Il y a des choses qui sont aujourd'hui. Ibanul kum adiyin. Ok? Normal. Mais redwa, rahi ou liou kum, yani, machia adiyin. Comme dit le film Lyoma, non, ana je mangeais comme ça. Ana je faisais ça et ça et ça et ça et ça. Comme si que dit le hidaya. Donc voilà les jeunes. Donc je voulais vous partager juste une petite réflexion, une philosophie, on peut dire ça. Falsafa, falsafat al-hayat ou falsafat al-ahdaf. Une falsafa, ok, qui fait واحد انسان. وصدقوني صدقوني ما كيش تقولي كاين بزاف دوكات كما هنا يتفرجوا يقول لك راه يتفلسف، معليش اللي شافني راني نتفلسف يبدل يروح يا خويا، كاين دي باج تاع الضحك معمره، اكتب برك اضحك سور جوجل سور يوتيوب ولا سور فيسبوك اضحك، يخرج لك 1 مليار دو باج فيه لي بلاك. جو مو دوموند علاش راك هنا يتبع في انسان لابس نوادر في الليل وراه يهضر على الماكله ورد يجيب. ما تتبعنيش يا خويا، راه شوف حاجه واحده اخرى فيها الضحك. دونك دو كو لي جين كرويي موا
Croyez-moi, si vous allez fixer un objectif, et si vous allez être philosophe dans la vie, vous allez gagner. Tfelsfou. Tkhrojouch 'an nitaq l'haqiqa ou l'waqi', mais tfelsfou. OK? Merci de m'avoir toléré, les gens. Ça m'a fait vraiment plaisir de partager avec vous cette soirée. Hadia. Inch'Allah, nkounou, yani, ana shift billi, wesh hadrat lkoum, yani, ahsan wa ahsan, mel hadrata, coach, nakoul rdoz, nakoul zitoun, nakoul zit, nakoul hadik, hadouk, had l'hadra hadia, yhadrouha lkoum, gaïtek. Tروحو n'importe quel, yani, t'aoulou, tروحو t'choufou un médecin nutritionniste, adikoum le régime alimentaire. Le régime alimentaire, c'est un moyen, les jeunes, mais la vision, les mettent le kawhaj f'dunya hadi. La manière de voir les choses, les mettent le kawhaj, croyez-moi. Be smart. Be smart, ok? Et après, dans l'absolu, ibara, anshqa lije. Rana anshqa wa rabbi wa fiqh, inshallah. Gardez la pêche, bonsoir. Très très bientôt, inshallah. Salam.